Tom no na, tom kuv ua tau video tau kuv mam nqis mus, kuv nqis tau kuv mam dag tom YouTube, los mam cov view. Dhau tus choj iav na, tuaj tau tom saum no lawm. Puas tab mas ntshai tiag tiag li lawm. Kuv pam, kuv xam maj li yuav xam laus tiag tiag li os. Sab tiag na, tuaj na. Txog ntawm no lawm. Kuv ces mas qaub tas xyov pliag no yuav ua cas noj. Thiab tiag li lawm. Mus na, lawv tab tom tseem pib ua cuab ntawm no mus na. Thiab tiag lawm. Ntsis xi mas. Đường đó đi đây ta, đi lên đây à? May mà nó làm thêm đoạn này không nó bảo quay lại rằng thôi rồi. Puaj kaum suab, yog cov noj tsis tau sub. Yog puaj kaum suab deg mas noj tau na. Yog tshuaj ni ka. Ua dag haub ni ka. Daj muaj tsheb rau tshav no es tau mas. Yus cog ib tug ne nws kab txawj huam me ka. Yog hais tias no mus lawm poj tsuas ntag ti ntag ti kib ti ntag ti ntxhais tias muaj. Tus ib nyob tom hauv na. Tus no, yog tsham tus koj los? Tus tau yog los? Ti nyuag tus yau yau li xyav xyav ne, yog xwb. Caj huam me. Nws lub tau xyav qis li ib tug poj tug, tus poj tug li. Yog los, yog los, yog. Ua cas tus lub qis nyob hauv lawm. Đèn ông Bảy, hồ Vô Cực, liên khu vui chơi cầu kính, lối về thang máy. Ib khuam yog tej mus pem. Kab no mus tod, ib khuam, cov khuam yog tawm pem na. Txog pem tsob chom ab hab ka. Tus ko kuj tsis tau los hav ntsaam los. Zaum quas los puas tsob tua coj lug nyob na. Ua saib puas coj kawg taug coj kawg hab coj kawg khi no hlua lawm tua sau tsua dhab nqees mus ntsaag ua dai los ka. Ntshai taam sim dhab tag yus twb tu paab las yus ntshai los. Tsis moog los tus ko. Ua, mus txug tim koj lug kaab lug lawm. Qhov no txug koj puas tas cab txaj kawg phav, puas tsis yuav los puas muaj khev tsob ua kuv taug los ua lub tsis yeem los. Los puas muaj. Los kheej tim luag muaj ib txug nyuag mib kib luag maj phaj tuaj tso qhob tuaj tawm sau na ua taag cab na na. Tus ntab ua ti pauj yog tau twg los. Lối về trò chơi xích đu, lối về trò chơi, lối về trò chơi leo núi, về thang máy cầu kính, đèn ông Bảy, mus pem Hồ Vô Cực hab. Mus pem no tej peb mas tsav tsob lug. Siab tiag ntshai tiag. Ob yus, tsis tau luag los. Hav ncaj ntau tag li tsis hmoov los tus no. Tshaj dhau lawm, tes na muaj txhob qhab naj xav khov saub tes na ha los vaj ka. Tshaj dhau lawm. Cov plab nyob quab tu tas. Siv zag kib yim ko, no tsam muaj ib kab, mus ntxam tus cov ab ko twb kab ntau, siv zag siv. Hmoob nkawd has puab khi yog yus kab, yus sim taug txug no xwb yus kab kab ntawd. Miv phí như vậy tiền cái trò chơi nào nó đủ thôi, chứ còn mấy cái này cảm giác mạnh quá. Cảm giác mạnh quá, hơi run. Cái cảm giác. Thôi tí đi tìm cái trò chơi gì mà nó vừa vừa thôi. Trò chơi mạnh quá thì sợ lắm. No los puas taug tsis tib cab no tias tsis poob txas ne. Tshuav nuj no yuav kaum tswj ua. Tab nuj no nim muaj miv fej txug cov ua si na ni. Txhob nej yuav tuam neeg hlaub los, txhob yuav tuam poj taab txhij moog los. Ntawm no ua tsis kab thiab tiag tiag yog. Ub yus, tshaj dhau lawm. Ib tug tuam moog ib tug tuam lug mas. Ob tug, peb peb tug tuaj zuag mas. Muaj tus zaum na, muaj tus zaum na, tus zaum na. Tshaj lawm tsis kab. Tam sim tsis ua caag ne, tab sis yus tshab lawm ceeb yus. Lam khi tuaj yais, tab me yus, yus tsis kab li os. Ntawm no na, hnub no ces lawv tias muaj miv fij ua tej ua si tej no tau kev. Tuaj xyaav tuaj luj no nyam hais txug tid kom khuej ti no li tig taug txuj no tua tid coj yus lug. Tsis muaj tiền nkaus yog ceeb yus ob tug tuam moog yus ob tug tuam lug yom, txug tid yus khuaj ti kom puab taug txuj no tua. Xwb yooj yim no khib tim ua cas luag thiab, luag ua ib lub txhom ib lub nyob no yog tus tid mus khuaj ti no tus ko nim caij ib lub no mus ti nqus los txhaj le mas tau tso na ua nab ceeb yus no lawm. Yam huab ntshai. Tom suab qab tshuab ib tug chom hab sub. Tom no ne. Ua ntsis has puab paub kuj tsis yuav ua khob ka kuj mus has puab qhib luaj kuj cia zas hub ntej na. Tseem teem ua ntau cov hauv vuj kawg dab, hauv vuj kawg dab. Tsis tas mus hauv vuj kawg, hauv vuj kawg zoo tuaj muag phom no kab ha hab ka. Tim no yog lub pas. Sau nab me yog txug thaum qhib tau hab nab ha me zoo nkaus ho los. Sib kaj pub dab hab yog lawv sib ua zoo nkaus nyuam xav ua dab. Saib tom tej kab muaj cov chaw nqees mus lug tej los tib tsam puv muag hab, tsis tau ua tab. Sob xyov txug ntsa tias puv ua nab nyam hab lawm. Tseej neeg puv huaj ne yog zoo tuaj muag sab nroo tim ua tsov. Yog. Npaib dab kum, luaj npe npaib dab kum no yog tsib txhim nyob. Tag nab sub hla, peb yog lawv puab xyeem ua, Tseem ua tshaj. Peb yog los pab sim tseem tsob ua tshaj cas yog nab xu lawm. Ua ntsis peb tsob mov ntsa tog tus ntsa rab qaj. Nab mov pem saud nab tab pob tseem ua tshaj lawm has tsis tau ho ntxhe. Dees npem ntshe lub tsev pob sim lug las tswj cov tshwm tswj cov mias ka saum rau mov yog haib ka nyam las tab los pob tseem ua, los pob tseem ua lawm lub tsev. Tsis yog, yog lub tsev, lub tsev yog chaam puab has yog chaam tsev miaum li hab. Teeb hawm tshuaj qhob pem hab tias. Teb chaws no tsis muaj lub chaw xu nyob tias. Tseem teem ua yog lim xyoo tias ka no, ces ua tau tab tom no tsam ntau dab ntawd los. Tim hub ka muaj xub mas chaw xu tsis tau laj yoom hab. Rov qab mus nrad na. Tsis yooj yim. Puab xwm tshis no puab tsuaj heev ntawd. Poj ua nyuag tsev npaum no twb tsis muaj kib moog, ua kom yus mus tsom tau xyaav hab os. Lub ko ncig mus saub tsom xyaav. Tab tsau huab lawm, yog tsis tsau huab ko tsom ko pum hlo puag tim npoo roob mus ho. Tej yog zoo ntsis los tshav nyob tab ntxam huab. Ntxam huab lub tsev tag sub los, ntxam huab nqees. Yog tab nqees tshooj ntxam huab nqees, nqees ib tug ntaib ntxam huab nqees rau ntxam huab hab sub. Tshooj ntxam nqees mus nram huab theem nram huab mus. Nram tus cab theem ntaib ko puab foo laj foo xab ko. Tis tau rooj no saum tsuag mus ntshab ntawd muaj tshuaj ntau. Tis twb yaim zas tus ko tas los. Txog no na. Hauv dej. Lub rooj ntawm sau ko thiaj tseem saj thim cas hab. Lawv los txuj hlua dai no tim sau ko hab me yus. Hab na los poj tsis tau ua coj yus txuj hlua yus cais yus tuaj los na laug no xeeb tau coj hlua ka. Tim xeem Lab mas muaj, xeem Lab muaj ib tug choj ab na. Tim ko txawm nyob tim los tej los muaj tus choj ab na. Kaum keeb no tsis na. Tus tib ho yog saj rau tus no xwb na. Ntev rau tus na. Ho nim has tib muaj tib cov hlua cais na, kev yoog nqes tau. Ua kom sab. Luag tas kaab txhom tawm npaum no luag tib puag lawm npaum los. Nam tshej no twb yog laiv li na, ua qob hlau lawm. Tab luag muaj tau cov txaj ko los. Peb tus tuaj muaj tuaj le tsoob thawj luag no ces ua tswj los mas los saum txug ib hnub ces qhua ko tsis tsawg mas. Tij lub twb yog npa npeeb tab los txhob qab tij hli taag tshuab kaab hlau. Ces lub no maib los puab twb muab hli taag los. Ces tog tej los puab twb muab hli ces mus ua zov. No tsam nug tus nug quaj pab. Peb twb tsis tau mus tom saum ko pab. Ua tas tshuab los tom ko peb tsis tau mus tau. Tab pum poj twb tseeb ntxiv sub los. Mus ntxov peb mas mus, poob txaj ntxiv txhua txhua thiab mas mus. Mus ntxov saud tim no, saib, koj mus saud na, tsom xyam saud lub qab pw pom. Yog sub, koj yog zoo ib muag mus. Yog sub, zoo, mus qhov rooj yog, yog, yog. Ces khub xim muaj tsaus huab lawm. Tua no no tuaj muag tsov no mus. Tej nyob ntawm huab nqes ntawm huab hab, tab saum no yog ib lub hab, lub saum no yog cai no mus tshwm tes lub hub hab. Hab tes no saib nws tshawv xu, muaj tshawv xu nyob tias. Hab yus. Muaj xub tau twb pum muaj lub vim kiab no. Thế có mình về cái xe mình đâu nhỉ? Trên khu này của mình là về cái xe ở đâu? Hả, là cái gì? Tam sim no tes yuav mus tawm rooj na. Ua ntej, ua ntej, ua yog mus nyab na. Ua yog ua ntej los. Tuaj ib pliag lug muaj dhau naj tes ua naj tsi.